Hola amigos YouTube, hoy estamos con mi hermano que se llama Nathan. Ay, no alcanzo a ver. Es mi amigo. Hoy les traemos un nuevo tema. Vamos a hacer un avión sin punta. ¿Sale? Primero lo que vamos a hacer, debemos de tener una hoja. Ya que tienes la hoja, la pones de forma vertical. La pones de forma vertical. Después la doblas igual de forma vertical. La doblan así que quede bien. Me sería un poco chueco, pero bueno. Así derechito, derechito. Lo desdoblamos y agarramos la punta del lado derecho. La agarramos y la hacemos así. Esta punta aquí. La ponemos así. Después Después hacemos lo mismo con las dos puntas, que nos llevará a cabo y nos va a quedar así. Así nos debe de quedar. Después agarramos la punta de arribita, esta punta, y la bajamos hasta aquí, por ahí aquí más o menos. La bajamos y la doblamos. Va a quedar así. Y quedaría así. Después agarramos la punta de la derecha igual y agarramos la punta de la derecha y la pura punta tiene que llegar hasta la línea de donde se ve. Si no se ve la línea, lo puedes doblar a la mitad. La mitad lo remarcas y se te ve la línea, que sería esta. Entonces, la punta derecha la bajamos. La bajamos y quedaría así. Hacemos lo mismo con la segunda punta. Espérame. Hacemos lo mismo con la siguiente punta. Después, así nos quedaría. Después, esta puntita, se la vamos a doblar hacia arriba, que nos quedaría totalmente así. Después de esto, volteamos el avión así. Ahora agarramos un lado y lo vamos a doblar a la mitad. Lo doblamos a mitad y tal que nos quedaría así. ¿Vieron? La puntita ya está quedando así. Entonces agarramos este lado y lo doblamos hasta acá, hasta donde está la línea, que nos quedaría así, más o menos. Hacemos lo mismo con la otra y nos quedaría así. Así. Después, y este es el avión sin punta, miren, que mi hermano también lo sabe hacer. Ya ha hecho. Les enseñamos estos. Este es otro avión sin punta. Este es otro avión sin punta. Y este es otro avión sin punta. Así que, si quieren ver otro video, pónganle play. Pónganle like, suscríbanse, comenten y ya subiremos un video nuevo entre mi hermanito y yo. Así que
Bye, hasta la próxima. Bye.